twaje kugenesha abageni biwacu twaje kugenesha intunze biwacu twaje kugenesha abantu biwacu twaje kugenesha abageni biwacu yewe kabirekirana twaje kugenesha mu Burundi iwacu twaje kugenesha yewe biraryoshe twaje kugenesha abageni ni beza twaje kugenesha kandi tubakumbuye twaje kugenesha abageni biwacu yewe kabirekirana twaje kugenesha abari abavyumve twaje kugenesha mu mahanga bavyumve twaje kugenesha mu miryango bavyumve twaje kugenesha no mu nshuti muzumve twaje kugenesha abageni biwacu yewe kabirekirana twaje kugenesha. Abakunzi ba Asia Live TV iteka ryawe iteka ryanje iteka ryacu turabaramukije amahoro y'Imana abane namwe twari tubakumbuye twari dukumbuye abashyitsi turi kumwe uno munsi turi kumwe n'undi mukutsa TV wa Asia nibaza ko imbere yuko twaganira n'abashyitsi nawe yobanza akabaramutsa. Murakoze cyane bakunzi ba Asia Live TV iteka ryawe iteka ryanje turabaramukije tubipfuriza kuroranirwa no kugira amahoro n'umugisha muhorane iteka ngahi wanyu turi kuri ya televiziyo iteka ryawe iteka ryanje baramenyereye ngira ngo ushaka nimerazo ndayikeze twaje kugenesha kandi biraryoshe twaje kugenesha tubandaniye barakumenyereye ko jewe twari tumenyeranye inyuma y'ivyuma nanje ni wa wundi nyene ni mama Nyishu n'umunsi rero nkaba natewe iteka ryo kuza kugenesha wa mazina wanje muduheruka wa munsi yarakiri umwe none muravyibonera namwe ibyo rero byose iyi si uniforme yo kuri centre complexe urabona yuko ari abantu baberewe cyane hama tukaba twatewe iteka kwakirwa mu rugo rwabo mu rugo rushasha kandi no kuri murabibona namwe batwakiriye neza n'ibyo tutaberetse tuguwe neza reka rero tubahe akaryo babanze batubwire uwo twari tumenyereye atwakirire umushyitsi kuri Asia. Murakoze cyane abakunzi ba Asia Live TV kuri nanje ndabakengurukiye ndabaryoherewe rwose ndabakunda ndahimbawe kandi no kubaha ikaze hano iwacu ariko kandi nk'uko mubivuze twaherukana ndumwe n'abanywanyi bahora badukurikirana babona ko ndumwe ariko murabona ko no musi musanze turi babiri rero turaryohewe cyane n'uyu mu kenyezi wanje turabaha ikaze mwisanga murakoze cyane none muha ikaze kuri Asia Live TV nawe nyine na akanya nigwa utarisanze ego murakoze kuba ikaze muri Asia TV ndabaramukije ego mwakoze cyane kuza kuturamutsa turanezerewe turishimye ego jewe ndi mushasha ego mwagabanye Imana yabahaye ego mwakoze cyane rero kuza kuturamutsa natwe tuzoza kubaramutsa murakoze twebwe mwaje kuturamutsa burya ahanyene mwaje ubuheruka twaragize ibiganiro byiza rwose kumwe na Bienvenue nibaza yuko abaguma bakurikirana Asia Live TV barabibonye uno munsi naho none uyu mukunzi wawe uyu mupfasoni wawe umukenyezi wawe nko kwabivuze mbega yitwa ngoki arakuze uti niyivugire
Ego jewe nitwa Inamahoro Esther. Yego. Ku bakunzi ba Axia Vibes TV n'abaravye ikiganiro giheruka, hari abantu bagize amatsiko menshi cane yabonye mu banyeshuri beve naganda babwire ko ca kibazo Ego cha kibazo mwambaza bamwe ku ruhande n'abakibajije ntibavuge cha kibazo cyanyu yari Esther nguyu none rero bwabye urumva ko duherukana hariho ibitarasobanuka neza ku buryo n'abaturavye batwibajijeho bakibaza uno munsi twaba dusanze hari ukundi kuntu bimeze, hari izindi uniforme zaje ntituramenya iryo shuri iryo byose biragaragara yuko nyene hari ukuntu biri. Rero twashaka utuganire gatoyi udushingira intahe mbega bienvenue waundi twahura na bienvenue uno munsi bimeze gute? Murakoze, iki ni ikintu ciza cane. Ubwa imbere yuko mvuga unkundire dubanze tugorora gahogo kugira ngo umuzabibu ukora icyo ubwiriza gukora. Je wari watevye je ntizari zarundi Mama Nyishu urakoze cyane. Mbega ubu bimeze gute? Ibyukuri kumwe n'abakunzi bino televiziyo yacu kandi dukunda yacu ariryo teka ryacu iteka ryanyu, turahimbawe mu rugo rwa Bienvenue na Esther nkuko mwabyumvise. Iyo gambere uhimbariwe gose ko dufise urugendo rwadushikanye mu rugo rwacu, mukaza kuturaba mukaza kuraba ngene bimeze. Twabikana nibyo n'umusore hasigaye nk'indwi n'iminsi 2 kugira ngo dushinge urugo. None rero kandi ntimudutererana, nabwo mu bwa mbere ho nkingurukire uburongozi bw'ino televiziyo bwashimye gukurikirana intama bamenye bukeye ko bwije ngena merewe. Jewe merewe neza nibaza ko biragaragara. N'umukenyezi wanje nawe nyine amerewe neza. Muri make tumereraniye neza, tumerewe neza. Ubusore buragatsindwa kuko uheruka Edimo aja ngo tuyage tuvugane kumbure umuntu avuge ubuzima bwiwe ntahiwe ngene ubuzima bwagenze ngene buriko burabandanya. Ntitwinjiye mu nzu kubera ko ntitwari kudufise uduha karibu, twakora ikiganiro aho hanze gato ariko hano murana ko turi mu bwandu bw'umuryango neza cyane. Rero kiretse abari ngaha n'abatari ngaha turabaha ikaze ngaha iwacu. Ariko ndavuga ubusore buragatsindwa. Edima gishika ngaha yatswe gusubira inyuma, ambwira ngo narahindutse, ambwira ngo kurongora ni vyiza, ariko arabizi nawe nyene ko bitarimeze kujya kera. Naho ari ubwinga bw'ivyuma bikarakurikirana. Bisigaye tumeraniye neza, tumerewe neza. Ubugeni bwacu murazi ko bwari buri itariki 5 z'ukwicumi. Nyuma y'amezi 2 turamaze kunguka, turatunguka kanyamuneza, turaryohewe. Kandi ndaryama ngasinzira cyane cyane. Urakoze. None nk'ubu Bienvenue hari imbovugo mvise uri usanzwe ukunda kuririmba muri rusange nsanzwe nje nkunda kuririmba. Ababizi barabizi. Je ndaguhaye kado uno munsi, ndaguhaye kado yuko ndagufasha akaririmbo uruteye. Aya karirimbo nkunda kuririmba cyane kandi ndazi ko n'abatari bake bashobora kukamfasha. Nakaririmbo abantu bose bazi. Mugabo uri kurakaririmba ku munwa wumva umengana ibintu bisanzwe, ariko nakaririmbo uzirikanya amajambo ucugera kure cyane. Kandi bakavuga ngo Imana ni nziza.
Imana ni nziza. Haleluya, Imana ni nziza. Haleluya, Imana ni nziza. Ni nziza cyane. Itanga inkomezi. Haleluya, itanga urukundo. Haleluya, Imana ni nziza. Ni nziza cyane. Iratwitayeho. Haleluya, ikomeza. Haleluya, Imana ni nziza. Ni nziza cyane. Imana ni nziza. Haleluya, Imana ni nziza. Haleluya, Imana ni nziza. Ni nziza cyane. Wow! Vraiment, ni kare kwa mashimara yake. Uvuze ngo ako karirimbo uri kurakumviriza ati womengo abantu bose barakazi womenga ibisanzwe ati mbwa wowe urakazirikana ukumva mu majambo arimo ukumva ari ibintu bidasanzwe reka kujanye n'ubugeni bwawe ako karirimbo ukinjiyemo indani muri wewe birahuye n'ubugeni bwawe Yo, birahuye cyane. tugatwumva gatonya naguha umunota umwe naho bivuga nkeka umukunzi wacu yabivuga. Imana yacu ni nziza, twarayibonye mu nteguro z'urubanza mu gihe bitari byoroshe. Murabona ibihe turimo, tukabona ko dufite ubwoba bw'ubwo bukwe nyene buzoba, ariko Imana ni nziza. Imana ni nziza kuko twayibonye mu nteguro y'urubanza, tuyibona inyuma y'urubanza rwagenze neza, kandi urwo rubanza rwacu ikintu tuvuga ngo iyo Mana ubwiza bwayo bugaragarira hehe, ntiyahereye mu rubanza gusa. Murabona ko turi mu madominika ashika nk'umunani inyuma y'urubanza rwacu. wavuze itariki zitanu zo kwicuma. Zitanu zo kwicuma turi mu madominika nk'umunani. Ntiturahengeshanya kwakira abayoboke bayo. Ufite kubona Imana mu bantu tubona Imana ituzanira abashitsi buri weekend hagati mwiyinga baza kuraba ba bienvenue bameze gute, ba bienvenue bari mu biki. Umunsi umwe waheze ariko rero Imana ubwiza bwayo ntiburaba umunota cyane amasegonda cyangwa iminsi, ariko twarabonye Imana muri buno bukwe. Muti gute? Abantu bari bahari vraiment barashinga naye après barambwira ko by'ukuri barose umugisha kubera ubuzima bwacu, kubera urukundo Imana yarushizemo cyane isakramento y'ukwabirana twebwe nyene twigiriye. Turaheza turahimbarwa, ariko kandi n'abantu baramerewe neza. Abantu bararose umuzabibu, abantu baratamvye, kuko ibi gituma kugira ngo Imana ni nziza nuko abo bantu batamvye bakaryoherwa bagatwenga, tukabona ko bishimiye isakramento ryabaye. Iyo Mana irakaneza. Urakoze cyane. Ikibazo ni cya kindi nyene kwa Estera, nabonye ariko ari kajya karirimba we no kutambura turabona tingere mwicaye je nicaye ndaba hariya nyene ariko yakaririmba azirikana cyane gose. Estera, wowe Imana ni nziza urabivuga wazimanga wovyemanga no kuri Advance TV uko Imana ni nziza. Yego cyane ndavyemanze. Imana ni nziza cyane. Amen. Kuko narayibonye. Amen. Yego narayibonye mu bihe byari bikomeye cyane. Mu nteguro z'urubanza ibintu bitari byoroshe yaratwiyeretse. Hari mu gihe gitoroshe nta petroli yari hari ngaha, ibitoro iki amazutu nta byari bihari, ariko Imana yarabikoze birakunda. Yego Imana ni nziza cyane, ndayishingiye intahe. Babyemera batabyemera Imana ni nziza. uratubwiye ati Imana ni nziza, batukavuga nka babaze ati narakubonye Mana. Akandi karirimbo kavuga ngo narakubonye Mana, narakubonye narabonye ukuboko kwawe, narakubonye Mungorane narakubonye narabonye ukuboko kwawe, narakubonye narakubonye
babisi mudufashe kunezera turanezerewe twaje kugenesha kandi rero este ntayigira ndakwibariza urumva jewe nk'umukunzi w'amazina wanje sinzi ko wabyumvise neza kera amazina wanje ujya witwa Bienvenue izina ryanje agitwa mu kindi kirimi Sanganirwa urumva rero Bienvenue Sanganirwa amateka ya Bienvenue nk'abakunzi ba Axiya turayazi nk'abakunzi biwe turayazi nagomba mbanze unyihanganire ngira nawe ndakubaze ndafise icyo ndagushaka ko gishobora gufasha abandi bigeme gishobora gufasha iyindi miryango Bienvenue amateka yiwe turayazi kandi mfise icyizere kinini cyane yuko nawe uyazi none waba ufise abavyeyi none byarakoroheye kwemera Bienvenue nka Bienvenue nyene urumva hariho amazu winjiramo ukazamva umutamari namwe ati urwokwa uvahe bw'izimana ntibakubaze ngo so akora iki ahubwo abajya batamariye haraje ngo muri mu muryango ngo ibyo nivyo bintu turimwo nivyo bintu kenshi na kenshi hariho n'abonzi baba bumvikanye uwo mugambi mugabo ukazamva kujya muhungu ngo abiwabo ngo baramwankiye umugeni cyangwa ukumva kujya mukobwa ngo abiwabo baramwankiye umukwe none niba by'ukuri bo kwankira umuntu afise umuryango avuga utomoye ugaragara uhari wewe n'inda n'indesho n'ukuri kugira ngo wemere Bienvenue rimwe na rimwe nyine bigorana upanga nyene mubazo turiwo kwande wumvise muri icagutumye ivyo bintu uvuga ati jewe uko biri kose umuryango wanje ngiye gushinga umutware wanje egome ico kibazo ni ciza cyane kandi kirakenewe kugira ngo abantu bose bacumve yego jewe twarabanje turamenyana n'umuhungu turazinanye imyaka atari mike yego irarenga imyaka 10 tuba tuzinanye ariko gusa ntitwashitse twinjira muri fiançailles yego twarashoboye gutorana tumaze gukura yego hariho ukuntu rero tumaze kumvikana nawe ko abavyeyi ko twakundanye twebwe simwe bya kera se abavyeyi badukwere bagiye kuvugana hagati yabo nta muranzi yabaye hagati yabo oya nta numwe nuko twe twariganye mu ishuri je twariganye ko namwakuranye ndabeshe gato twize ku ishure rimwe mugabo mu maklase asa nk'ayakurikirana je ndi imbere yiwe gato atari section zimwe zari section zimwe ari mu wa mbere nanje ndi mu wa kabiri aja mu wa kabiri nkaja mu wa gatatu mugabo tukagumana ahanini rero ahantu twahura cane haba ni muri groupe de prière tukaba turi muri de louange twaja mu guhura kugira préparation prière préparatoire kugira ngo dutegure louange tukaba turi kumwe antuka abo muza gusangira ubutumwa muba muzinanye cane muragumana kandi hafi naho rero umva ko twarigana depuis 2000 urumva nyene ni nje gutuma nanje nari numva muri byo mvuga ndetse byose amateka ya Bienvenue arayazi urumva amateka ya Bienvenue urayazi bikwiye eri ikibazo canje kiracyari hahandi yego biga kwemera kwimatanya n'uwo muntu atagira amamuko yayandi avuga ati donc jewe aho namuka naha yego uwo muri wowe nta kantu kubisanzwe jewe je nari umuntu asenga je nari muri mouvement marial nari umuntu akundisha kure cyane nkasenga nkaja mu priere nkaja nyene muri frate nyene hama ndiyumvira naramwiyumviriye ko yarambariye ibyiwe byose hama ndavuga ati uyu niwo mwana wo gukunda kuko sinokunda ufise ibintu
kandi sinokunda ufise abavyeyi bashobora kumuronderera byose reka nkunde ubunyene kwizina ry'Imana yo mwijoro yego Imana izoduhezagira ivyo ntafise tuzobironkana kandi nabo byo dafise tuzobironkana usanga namukunze yego abakunzi ba Axia murumva yuko Bienvenue arafise impamvu nyinshi zo kuvuga ko Imana ari nziza nakabajije ndakabona kubera yuko shaka kubwira abantu yuko urukundo nyarwo ruriho shaka kubwira abantu yuko naho ujya mu mpuwe wowe ubona umengo ni impanuka cyangwa ukabona umengo ni igihama ahantu bwina kure cyane mu mutima w'Imana uriya muntu yarari n'ikimenyamenya urabona ko yari yarateguriye Bienvenue Esther neza kandi gose gusumba uko twebwe twovyibaza nashaka kubwira abantu rero ngo tugeza turabe ahantu tugeza ntaco bimaze kubaza umuntu yava ni yavuka n'ibiki uko jewe nkundira abo y'Imana kandi iyo inshoboje ndakunda kuba mu ijambo ry'Imana uko ubuzima bwacu bwose bugizwe nayo niyo alfa na omega Imana ivuga ngo ukiri urusoro mu nda ya nyoko nari ndakunze kandi Imana ngo yaremye umuntu mu ishusho y'Imana rero ivyo bindi bintu uba uri kurarondera vyiyavuka vyo kwanaka abo bantu babiri nibyo Imana iba yarateguye rero uko biba biri kose nakabajije ndabibona nuko nzi ko mu kibano Bienvenue bihari mu kibano birahari umuntu bakamuteshaguza bahereye ngo ashobora kuba afite akazi mugabo ngo nta parcelle aragira naho mwene bibujumburaga kandi mbona hariko harahera bakamuteshaguza ngo nta modoka aragura bakamuteshaguza ngo urumva ugasanga bariko baraguhora ibi na biriya bakwambuye iteka ryawe kuko uri umwana w'Imana waremwe mu ishusho y'Imana nico gituma nimba digestera Amen ivyo uri kuravuga nako tumenyerewe bakwita mama nyinshi mama kwisemeye uzahurwa okay mama nyishu mama waje mama nyishu akantu Esther yavuze gakomeye cyane gose ngo maze kumva ivyiwe nkamenya ivyiwe ngo numvise ari we mwana wo gukura numvise yuko yakuzirikanye ko Esther ntiyapfuye kubyemera si ibintu wamubwiye ngo atapfa kubyemera ahubwo na cyane bya bindi twebwe twita bibi biteye isoni bigayitse bibabaje ibyo byatumye erega Bienvenue Esther ariko mama nyishu nawe uvuga make erega twafite abatumire nawe tuvuge byinshi gusuzana okay Jeff we nk'ubu uriko urihweza ingene ubuzima bwawe bwagenze ugaca wumva yuko Imana igutumbereje ko Esther yatwemereye ko afise abavyeyi bose bo naho tutinjiye gose arafise kahise kiwe arafise umuryango arafise ensidosite hanyuma we nawe urafise kahise kawe urafise ingene uri uno munsi Imana ikaba yarabitunganije neza ikaba yarakuremeye Esther nk'ubu mu mutima wumva gute ikibazo kiragutse cyane ubwo cyo nababwira coco nuko kuva ninjiye mu buzima bwa Esther simisi nyinshi uwo menga ntacu umuntu aragira kuvuga ariko nagira ndakubwire ko muri kahise sabantu benshi bashoboye kwakira Bienvenue uko ameze niyo stati yiwe jero sindabifata nkuko ari ibintu bisanzwe kuresha ukarongora umuntu bikaba bisanzwe kuko no mubo twigana harimwe abambira bakanyibutsa icondi nagira ndababwire ko kwikwibutsa icuri bakubwira ngo we nturi umwana wa naka wowe nturi umwana wa naka undi na uworera bavuze mu fasoni ngujya n'ishusho yo kwa naka ariko Esther ndavuga ngo narashitse muri we
ndonka kwakirwa ndasanganirwa warabaye Bienvenue urategera ubu muriko murasobanukirwa aransanganira turahuza hanyuma kandi aremera kwikorera imitwaro kuko uno munsi nova ngaha canke byoshika hakaba ibibazo hano nibyo nta uhora amerewe neza turi mu nzu mugabo byoshika bakayidusohora tukahava tukirukanwa ngaha birashika bishika imiryango myinshi uyakemera ko tutaronka busole igiriye tujana tugiye iwabo ntibikunda burya ntuheze ugira ngo bomwakire mugabo nanje tuca tubura busole itwereka iwacu mu bisanzwe amerekezo direction vers le nord yategeza kubi iwacu none ni hehe kuba onke kuba tante ariko namubonye navuze ngo nashitse muri we nabonye ibintu bidasanzwe kuko yemeye kwikorera izo ngaruka zizoba zivuye kuri uru rukundo ariko kandi onodoresi ngaruka mbi tuzobandanya tubeho ko twarabayeho ça fait 35 ans je mbayeho nibaza ko iyo myaka 35 iheze ndizigiye iyindi 30 n'iyindi canke 40 tuzomara turiho yakoze muri iyo myaka ntizonanirwa muri iki gihe. Amen. Ico kintu uvuze ni ikintu gikomeye cyane gose koko Imana iguma hafi yacu nariko ndiyumvira ngo mbwira abakunzi ba Action Vibes TV yuko runo rugo mwamaze kumva yuko ari urugo rudasanzwe urugo special n'abavukanye bacu n'abavukanye banyu kandi twaramaze kubamura ko intahe yubaka intahe ikomeye none n'ubu mwumva yuko inyuma hariho izindi ntahe nyinshi zigiye kuza jewe mamenyesha je nibaza yuko erega abanitwo ivyamwa byabo nitwo byamura uyu munsi ngo tubiheze burya mu kirundi bavuga ngo mbega ngo aramagwana majambo menshi katubaze uriye ni mu kigo hariya aramigwa ntamanga baba kuvuga menshi siko kuyama mbese ndabatwikoza kuvuga menshi siko kuyama none nagire akantu kamwe mubwira abantu kamwe nko gusozera mubwira abantu kumbure bakunze guhesha umugongo bakunze gusubira inyuma imbere y'ibigoyi kuko ndazi yuko uko imeze kose no munsi twaje kubagenesha mwaragize ubukwe kandi bwabukwe buteye igomwe nk'uko babivuze benshi barabwigiye ko ariko hariho abadaha akaryo iyo mana kukwereka abantu ko ishoboye abantu ngo babwire iki jewe nagomba cyane mbwira abasore n'inkumi ibigoye ntibibura ibyo kugora mu buzima canke intambamyi zose wahura nazo ntizibura ariko inkomezi ziva ku kwihangana ni ikintu gihambaye kuko aha ndabivuga gute ndabivuga ko imbere y'urubanza nk'iminsi nk'ibiri uyu twarankanye kandi tukankana ntazi iyo biriko birava kubera iki kubera ko gusa shetani izanye utuntu twinshi dukenewe tutaboneka uburyo bwabuze ibintu nk'ibyo aho niko ndababwira mu ntego y'urubanza imbere y'urubanza gato mugabo ku munsi w'urubanza twabonye akanyamuneza ngira ngo twari twagiye mu ikonji ryo kutwenga no kuryoherwa ariko turaryoherwa vraiment je urubanza rwaheze ndi muri emotion gusa ndaba abantu bahari hari nizeye ko abo bantu bohaba imiryango yaje abantu baradushigikira avuze ati ni byiza cyane ariko nsubiye inyuma gato benshi byankangene bafata ingingo kubera ibi by'uburyo n'ibiki ariko nagira ndababwire ngo il faut se déterminer ibindi byose tubihereze umukama amen muri make uvuga uti abasore vraiment fata ingingo kandi mwihereje umukama birashoboka tuje kwa Esther nawe we nakajambo nika kandi nyene
mu gusozera kugira ngo twugurure ibindi biganiro bizoza abakunzi ba Vibes TV mugume mvuge gute mugume mugavye hagiye kuza ibiganiro byinshi kandi biryoshe ku ntahe z'ubuzima ubuzima bw'abantu ubuzima bw'abafata ingingo ubuzima bwabo bwagenze uku kandi muzokumva yuko hariho inyigisho nyinshi. Esther, ubwira iki abandi kumbure hagira yuko baha akaryo Imana ngo yiyerekane bagaca basubiza umugongo inyuma? Yego cyane murakoze. Nukuri kuba mu rukundo ntivyoroshe, harimo intambamyi nyinshi cyane. Yego, kugira ngo ubone muragiye mu ikomine cyangwa muragiye guhezagirwa abakozi b'Imana ntivyoroshe, muba mwaciye mu bintu byinshi cyane. Yego, ibintu by'urukundo nuvuga ati atari Imana yonyene yivanzemo, shetani nta abantu bakundana. Yego, kenshi ndibuka ko twaba turi kumwe ugasanga tuvanye dushwanye kubera ngira ngo umuntu umwe wese yibutse uburyo yibutse ibintu ategura zokoresha urubanza usanga uburyo bwaheze. Birashika nyene turankana pe ivyo yababwiye abahetse urabihamye. Ndibuka tuvuye muri etat civile yuko imwijyandwi ijyandwi ya mariage nyene bayita indwi ngo y'amaraso niko babivuga gutanga amaraso n'indwi idasanzwe. Yego, igoye urunuka kandi kare twahora turabajema dukundana kati none birapfuye twaraganya mu ikomine atanyenese ariko gamano umuntu yabyivanzemo niyinde turajya ku mabega turasenga turakomeza kati none nyene turahebanye ariko Imana nyene yabandanije ibyivanga. Yego, shetani yaratsinzwe niko no bivuga. Abantu bakundana bagira intambamyi nyinshi kandi n'abantu hari abatabinezerererwa. Yego, kimwe gusa no kujya ku mavi mugasenga Imana mwizeye byose irabitura neza. Yego, turabashimiye cyane rero ko mwatwakiriye, ko mwaduhaye n'umwanya kandi ndazi ntihabura umuntu umwe canke babiri intahe yanyu bishobora kuvuga ati rega hari igihe Imana idukorera akantu abantu bagasigaho bati nge ni wa wundi umva Bienvenue yabivuze ngo hari igihe bakwibutsa ngo hari igihe bagucumita nyene bati hari igihe rero Imana iza igahindura babandi bakabona ko wa wundi bari bazi yuko atotera intambwe terega bwa bundi birashoboka. Rero ntihabuze abandi bantu yaba imisore canke abigeme bafise statut nkuko Bienvenue bivuga, bafise statut ya Bienvenue bashaka kuvuga ati aterega bwa bundi kuko hari igihe twabivuga bavuga bati ni nkuru we umuntu abisaye makuru ya gutyo azogira urugo agira umuryango mwitirirwa ukubona kamwe mu burafisona nafise umuryango kwitirirwa. Mama nyesho hariho abatazi ivyo biko ravuga bariko baratwumviriza ngaha ku ikiganiro ngo barangira aho babivoma Kirundi ndagenda kivuga ngereka ndakivuga ko nyine ubunya amatelefone n'ubuhinga bwariyongereye boja kuri YouTube hama bakarondera imbonesha kure Ajumati yajoye usanga arigeze kuvuga ibindi akakumenyesha kure yitwa Asia Vibes TV. Bakaja kuraba hari ibiganiro bya Bienvenue bihari bivuga ku mateka yiwe, niho ngira ngo kumva neza ico turiko turavuga kugira ngo batahure ibyo twarimo. Rero icyari cyatuzanye no kugenesha ni Kirundi gushikisha ngo gushikisha Asia sinubamonivo kubera ko turafise umutima w'urukundo kandi turafise Imana kandi numvise muvuga cyane muti byose ni Imana byose no gusenga. Rero tugana ku musozo
urugo rushasha ruraryoha n'ibyo ariko kandi rurakenera ibi na biriya. Axia rero naho igaragara ari ntoyi ariko irafise Imana. Iyo Mana yacu rero iragutse cyane rero ngo ifeza n'inzahabu ni mu maboko y'Imana kandi ibyo dukenye byose ngo tutaranavuga ngo irabizi. Rero jewe uretse ko ku musozi w'ikiganiro mba mfise igisabo n'ubu sindahindura n'ubu ndafise igisabo. Aka kantu twakitwaje nka Axia ariko duciye bugufi cyane tusaba umukama ngo kwa kundi uribuka cyagihe ngo Bikira Mariya ngo yaciye ngo mumwumvirize mumwumve icyo ababwira hanyuma icyo gitanga cyambere yakoze ngo mu bukwe rero jewe ndamutumiye antabara angwirize tuno tuntu neza atugwize Gabriel atugwize kugira ngo Mana kandi no kurura Imana ikora. Amen. Turashaka intara twavuze Imana ni nziza twavuze ukuboko kw'Imana ariko nasanze buri munsi twama tubona ukuryo Imana yakutse tuzorinda tuva mu mubiri tutarayimenyera. Rero Mana uri mu ijuru ndakwinginze ibi byari ibyifuzo bya Axia turipfuza ko aba bantu bokwagukirwa ariko twebwe ntabyo dushoboye. Turagusabye rero Mwami Imana ubagurire kumwe wagurira yavuze. Tubasabiye imigisha igaragara n'itagaragara. Amen. Tubasabiye imigisha mu buryo bufatika bw'amafaranga. Tubasabiye imigisha mu buryo bw'uruvyaro. Turashaka ngo Bienvenue agire uruvyaro abyare hungu na kobwa. Turagomba kuza hano atagisasa bino bitambara dusanga abana bakaca babizana. Turagomba kuza hano hariho na kakandi yatubwira mbere urakibuka tutari buvugire ngaha hejuru kajya karakemutse. Abari mu dutunga twebwe niko tungana ariko data wo mu ijuru afite byinshi. Nuko bakunzi ba Axia Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje nkuko muvyumvise umuvukanyi Mamanyishu murabona yuko duhejeje kugira umugigwa wo gushikana ishishiro kandi mu Kirundi mu byukuri abageni bamye bageneshwa urugo rw'abirushigikirwa kandi twebwe interano nyamukuru niyo gusaba Imana kugira ngo ibane n'abantu ibe kumwe n'abantu kandi tubivuga tuvyizigiye. Niyo mpamvu rero dusozereye tubakengurukira twongera tubasaba yuko mwoguma hafi yino mbonesha kure kugira ngo mugume muronka ibiganiro ku mwanya ku wundi mugume mwibuka gusonda kuri s'abonner mwibuke kugira commentaire mwibuke gupartager ibiganiro kugira ngo abandi babibone kugira ngo zino ntahe nziza zubaka iteka ryawe urimenyesha abandi nawe abandi bakumenyeshe iteka Imana yabateye gutyo twese twibereho mu iteka ryawe iteka ryacu nuko rero Imana ishimwe ko dushoboye kugira ikiganiro nk'iki mbere dusozere kandi tugira arasante niyumve ibyiza yanteye sinogenda ndashimye yo kuba mu bana bayo sinogenda ndashimye ugenda ndashimye oya sinozuba ukatugenda nagushimiye Imana wabaye byose n'ibyiza wangabiye birangengeye none Mana yanje
wakoze kutugirira neza watuzaniye bano bashitsi none rero nubasagasagire ibyiza n'imigisha biva kuri wowe ubibaronse ariko kandi uyobore nabo mu rugendo urazi amayira sekibi ntiyaryohererwa bavuye kugaragaza urukundo none rero ukuboko kwawe kubitangira imbere inkinzo yawe umane nabo kandi sigane natwe ibisigaye muri byose na hose twemeye wowe kugira ngo tugire iteka kandi bagire iteka izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen.